Then he ask the guy, "Tell me about your life." The guy say he no get pikin, he no get wife, he no get anything. Say, "But since you get pikin, no worry. I go marry you, marry your pikin. I will marry you, we'll dey together. If we don see enter Europe by God's grace, this your pikin, we go carry am come, we go dey together." So she come dey happy, say, "Oh, please, I no want wetin happen for goat house, make e no happen for fowl house." To drink with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, you just dey dengue post for YouTube, or you dey watch, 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 you never subscribe, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell, so you will know anytime we put video here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. So today, we want to talk about one story on how one lady, she dey fear make she no lose her document. Please, this our sister, e need your help. Please, if you know more about this document and this story, just leave your comment down there so she will pick from it. As you do that, God will bless you, because I no really know much. That's why I bring this matter come out, so that we fit still get help from other people, because I no pass through that process, one, and secondly, I no study Italian document. I no know their law, because each document get their rules and their law and their rules wey guide the document. No be the same process and all that. And before I'll talk this our sister story, I just want to talk about one of our mommy, our mommy from Netherlands, which is Holland, Madam Gold. Is my mommy, my real mommy, mommy from Nigeria. She dey sell gold, real gold, original gold, no fake. And if you want buy gold from her, you can buy, dey pay small small, like we wey be say we get children, we get family, and we no fit just cash. Gold no be small money dem take dey buy am, so you no fit just cash go buy gold. So we fit just dey buy, dey pay small small. If we don pay finish, we collect the gold, e go be our own. So you can do that with her. You dey pay small small. If you pay finish, then you collect the gold. She still dey into YouTube here. If you type search Madam Gold, you go see her YouTube channel. Na there you see all the gold, how all of them she take arrange them for there. Anyone you know say you dey find, you go see am there. Her number still dey there. You fit call her and she go give you some samples wey she get. I get some samples for here now, dey try to put here. So if you like anyone, you contact her, or you go her YouTube page, you go see the gold, you contact am, you pay small small. Gold for men dey, for women dey. One thing I like about gold is the money no dey lost. Money wey you take buy gold, gold is just like a property. It's just like say you buy land keep. If you buy gold, you wear am, wear am, wear am, e tire you, you fit still go sell am, you go get your money back. Or if you no sell am, you keep am, your children, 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 they go wear am. So e just dey better for you to just buy gold, real gold, and you just keep it for yourself and keep for your children, for your generation to come. If things come still get as e be, I pray make things no get as e be for you, make you no go sell your gold. I just pray say maybe the gold tire you, you don tire, you don too wear am, wear am, wear am, wear am. People don too see you with the gold. You just feel like to change. You fit still go sell am, use am buy another gold. You see am? So gold na really good thing, na investment, I think so. Try to contact this our mommy and buy from her and pay na real gold, no fake. So let's go down to today's story. Today's story na about documents. How many people take dey lose their documents? And I know say with this story, many people don pass this story. They come out of their own in a good way. Please leave your comment here. If you dey inside this story, learn from this story now. Say you don't know what to do. Because most of we Africans, especially Nigerians, when we dey enter Europe or when we dey seek for documents, we dey follow the kind process wey be say the thing go come hook us. E no go get where e dey go for us. That's why you see some people don say, "Ah, they no give me document o." Some say, "Ah, because of my partner, they no give me document." So this our sister, her story start like this. When she dey Nigeria, she born one baby for one guy. They no marry, they just born, and they dey together. So this guy wey he born for Nigeria then, the senior brother say make e come Europe, carry am come Europe, and he promise her heaven and earth say he go come back for her, he go come carry her, carry the baby. So immediately he reach Europe, the music change. He no come dey hear from her. She wait, wait, wait for 5 years. For good 5 years, she no cheat, she no do anything, she just dey wait for this guy. After 5 years, this guy come tell am say, "Abeg, my sister, find your way. Me and your relationship, e no go work again because I don found love for Europe where I dey so." Ah, she come dey frustrated, she don't know what to do. Now she just come see her own opportunity to come down to this Europe. She try her best, she come come through Libya. Where she dey for Libya, she come got to meet another guy. And this guy, they dey together, they dey friend each other for Libya there. Then he tell this guy say he get pikin for house so, and see wetin happen. The guy say, "Okay." Then he ask the guy, "Tell me about your life." The guy say he no get pikin, he no get wife, he no get anything. Say, "But since you get pikin, no worry. I go marry you, marry your pikin. I will marry you, we'll dey together. If we don still enter Europe by God's grace, this your pikin, we go carry am come, we go dey together." So she come dey happy say, "Oh, please, I no want wetin happen for goat house, make e no happen for fowl house again." He say no, make she no worry. She come say, "Okay." Finally, they come enter Italy. As they dey Italy, they come claim husband and wife, because as they just take enter, when they take rescue them, they say they be husband and wife, because they say if they rescue them like this, they dey ask question, who be husband and wife, who be this, who be that. So both of them claim husband and wife, they accept them, and they come give them living house wey be say both of them dey live together. They come put their document together, everything about them na together, money, everything na together that they give them. Being they claim as husband and wife, they come even lie to them say they get pikin for Africa, but the pikin no dey, the pikin don die, pikin wey they born together, the pikin die, na make they enter Europe. You understand? So they come pity them, they come accept them, put them for the same house. She say she make mistake for there. You know, many people, they don make this mistake. If they dey from Africa, especially Libya, they come, most of them, they always dey claim husband and wife, and this na one of the thing wey be say e dey really dey affect them. And I know say this topic, many people will pick something from it. Anyway, we'll continue. So one day, as they give them house, the first money wey they give them, they come buy phone. The money no reach, they take buy two phone, only one phone they buy. And she come talk say na she go dey hold the phone. The guy come say, "Okay, no problem, you hold the phone. Anything, if I wan make call, I go dey use the phone." He say, "No problem, maybe the second money, you go buy your own." So that very first time wey they take buy that phone, the guy come begin dey call different kind of calls. Then na there the guy come carry am sit down, say he wan tell am truth about him life o, because now they don succeed, and he need to let her know say he marry for Nigeria. No be say the girl born for am, he put money for the lady head, and the lady don born. Say the lady don born for am, get children for am. Say, "So I'm sorry." He come say, "Why you no tell me after we don do all these things together? Na now you wan tell me say you don marry? No be even say maybe you give am belle, e born for you. Na be say you are a married man." He no like to date a married man, you understand? But the man come tell am say make e no worry, na him be the man, na him know wetin he want, but he no fit disappoint that him wife for Nigeria o. That one go dey Nigeria, you go dey here. He go love you, he go do everything. The lady say no, he no fit. Say because he know wetin she dey feel for inside her. According to this our sister, she say she really feel for the lady wey dey for Nigeria, because she remember when she dey house for good 5 years, when she dey wait for that the baby father. After 5 years, he come dey tell her say he don see somebody wey he wan marry, make she move on with her life. She say she know how she feel, and she know how this woman go feel, because the amala and pepper soup wey he pass through that time, she no wan make another woman pass am through. So she come dey reason am say, how this guy don open up now say he get wife and he put money for head before he come, but he no go leave the wife, but don still dey, he no fit continue, he no fit be second wife. So she come still go tell people wey still dey around her at that time. They come tell am say make she just bear patient until they give them their documents. Say because if anything wey make her separate now, e go affect her documents. They no go give her documents again. So e go be like say they lie. Say make she just bear am. After they don give her documents, she fit come separate from this guy. She come say, okay, that one dey trouble her and all that. He say then he come get one particular lady wey be say he still dey call for the phone. He say, and anytime they call, they dey talk say, "I love you, I love you," at the end of the call at that time. Then he come ask am say, "Who be this lady?" Come tell am say, ah, say na him ex-girlfriend. Say, but they no dey again. Say she don marry oyibo. Say they no dey again. Na just call. Say now una go dey talk say, "I love you, I love you." He say, make e no worry. Say he just dey talk am because of say make she for still take get something from her. Make she no worry about that "I love you, you love me" inside. So she come dey think already get, even the wife wey he don already get for Nigeria, she don dey boil from her mind. So she was not really happy at that time. She don't know what to do. So one day, the lady call again, which is the lady wey dey Italy here, wey they say marry oyibo, wey be the ex. He call again. He come tell am say, he come dey call, she no gree pick the call. He no gree give the guy the phone. So the guy come get to know say the lady dey call. He come tell am say he no go pick her call, he no mind if he block her, because why you go dey talk to this lady? If you know say you wan talk to this lady, you must talk, put the phone for speaker so that I go dey hear una conversation. Without that, no way. So the guy come say, "Okay, no problem." Say he go do am. Then the phone, they dey talk, "Hello." The lady say, "Hello." So the guy no really open up talk because she dey there dey listen. So the guy come dey say, "How your children?" He come say, "Ah, my children dey fine." She come still dey ask, the lady come dey ask the guy say, "How your children too?" He come say, "It's social be, you wan tell me say I no know say you get children? I don already know. I don already go find out about you for Bongo. They say you get children. Why you dey lie? You think say I no know? You just give your wife belle when you enter road, and she don born now. She just newly born now. I know everything. Why you dey lie? But that was not our promise. We promise each other say na only one pikin, that one wey dey Nigeria, go born for you. Then you go come, you come meet me for here. If you come here, then we comot go Germany, go start our life. Why e come be say you come born more than one pikin? No be as you promise, no be so you come talk am." She say she come shock when she hear that talk, say, "Eh? So even me and you dey here, and the lady never even know say me and you dey here as husband and wife. So you dey wait make you collect this document, then you follow this woman go Germany, una go start una life, and you even still leave woman for Nigeria. Which kind of man are you?" So he say the thing come dey provoke her, and e come be like say na that lady wey marry oyibo na im carry him come Europe. You understand? So she come just dey somehow, she was not happy. She come dey think say wetin she go do, wetin she go do. And they never still give them document, and they still dey claim husband and wife. They dey for the same house as we dey talk so. So she no know wetin she wan do, because people around her wey she dey talk to, they dey tell am say make she no separate o, because anything wey go make am separate, she no go fit get document. And they don dey for 2 years now, they never give them document. And now she don get somebody wey be say he really wan marry her. The person really dey with her, wan make dem even dey stay together, ready to see the family, to marry. But she now dey fear now. But this relationship now with this guy, they just dey as a brother and sister now. Say she no gree give him her body again because he no fit do that kind thing. That one is out of the game, and the guy no even dey bother for that one. But they just dey like brother and sister now for the house. But how he wan take separate this marriage? So me, I ask am say, you sure say you give them anything like document, una give them anything like document, or una go Nigeria go do any document, come give them say una don marry? She say no. Na that time wey dem just take come, wey dem write am down, wey dem take join them together, their document, everything, they join everything together. If this one dey go for document, dem dey go together. So how she wan take separate now? Because wetin she dey hear for outside say anything wey go make am go tell dem say he wan separate, the thing must affect her document. And this guy don dey now say he wan marry her. Meeting this new found boyfriend no be the problem, because what will she do? And you see, this kind situation, many ladies, many men, dem don dey inside this kind of situation wey be say dem don dey together like this, dey struggle for the documents. Some don run, one partner don run comot go Germany. E fit be say the boy or the girl, one go run go Germany or run go Holland or Belgium, just to say, "I no fit wait again. Dem no give us documents. 2 years dem never give us. Me, I dey go." One don comot, e go remain the other partner. So e really dey affect. If you know say you don already dey inside this shoe before, say the thing affect you, but you don come out from inside, please, I beg you to drop a comment down there and say how you take come out for inside, because many people dem dey inside this matter. I know of a person, this one no be even husband and wife o, dem be brothers and sisters. Dem say dem be twins. Dem be twins. Dem come together, but dem come separate dem. So one for inside come say e no fit stay again. After 2 years, no document, e run go another country. And the one wey come remain for Italy now, dem dey use document dey hard am, because anytime say e go court, dem go tell am say, "Where your brother?" So na wetin that one dey face now. How much more husband and wife? So I no really know how dem dey do about this document matter. Like I talk before, I no read am, I no study am, I no pass through the process, so I no get idea. But why I dey bring this matter dey come for you wey watch me and you know everything, you pass through this process and you know how you take come out, or you dey inside the process, how you dey waka your own, I just beg you to leave your comment down there, so that this our sister, whether e go dey bold for her to go tell dem say, "We separate us, the relationship we no want again," if e no go affect the document. If e go affect the document, make she kukuma bear am until dem give dem document, because right now e be like say the green light dey for dem, say dem go give dem, but na matter of to be patient, because dem don dey together now for 2 years for this Italian country now, but dem dey give dem that 6 6 months. But to come give dem that real 2 years, 3 years, na that one dem dey wait for now. And she dey manage that 6 months take dey work now for where she dey work now, but she dey fear whether e go affect, because some people say e don affect dem. She no really know whether na truth. Na im make am she bring this matter come. So I beg you, if you know, leave your comment there. If you drop your comment, you are helping someone, you are helping a sister. Your comment is very, very important. So, and this one na lesson to people wey be say una never marry, una dey claim husband and wife, because una just found una sef for one place, una just love each other. Where una dey go, una never even know how e wan be for front. Una dey Libya, una never even know say where una dey go, the law wey e dey there and all that. Because many people wey dey watch me now, na wetin dem do, dem don claim husband and wife from Libya. All this mistake, e dey come affect later. You understand? So many people don dey wey be say you ask dem say, "Where about your documents? How far?" E go say, "My man don comot go another country o." Because say he don comot go another country, dem no gree answer me. Dem say we need to separate, but dem bin no go this thing go do am say dem join together. Dem bin no go court or anywhere or get a certificate say dem join together. How come e come take dey affect dem? Na that one be the kokoko wey me wey dey here now, me I no understand how come e come take dey affect dem. Because I know say na wetin get certificate to separate, e no easy when certificate dey, because you need to pass through process and e dey take a lot of time, months, even years to separate. E dey take time well well, e no easy to separate. But this one now, dem no get certificate, na mouth dem take talk am, dem write am down. How come e go come take affect dem? Because many people, before I do this video, I call two people, dem say e dey affect. Na make me come do this video, because, but with your comment here, we go know what to do. This our sister will know what to do. So I want to say a very big thank you for all our viewers, our subscribers. Every Sunday, we dey always dey live on Sunday. Please join us and support our work every Sunday live. We dey start 6:30, na only 1 hour we dey stay. And again, I want to say thank you for watching this video. Please leave your comments there, and again, please press that like button. That finger wey you take press that like button, up up ever for you, backward never for you. And if you have not subscribed, please hit that red button and click that notification bell so you will know anytime we put video for here. In this channel, we always talk about story. We are not here to talk talk. but here to talk about story that will change life, that will touch your life, that will change situation of things. I'm your sister, I'm your friend, I'm your girl, I'm your pikin. Anyone you call me, I dey there for you through life, bright life with Lady T. Please don't forget to share this video. If you share this video, you are helping someone, you are saving a soul. If you share this video, you are supporting us. And I always pray for people that share our video that Almighty God will send someone to support you in anything that you do in your life. Thank you so much for joining. Thank you, thank you. See you on our next video. Ciao. If there is anything that If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.